liapte, selung liap lo aw, sianin ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, selung liap kei ni. Sianom sa Zogam tuang hong tung pah ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Selung liap lo aw, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zogam galkap pianna. Ei. Zogam galkap a ka kipianna. Zogam galkap a ka kipianna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte. Sulnung hong zui-in, semmi gia bang zun ve hi. I Zogam nunnuam, ai tua lengna gam, nun bang in nuam e, sianin hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Selung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai banga. Selung liap lo, sianin nong huai dia. Kamsate vangin takhe takhe cin ni. Khai le Zomite khatvei i dam hiam? Hih lai mun panin ah ZPCC Media-te hanciamna tawh tuni-in ah khatvei a kimu kik thei dingin ah Topa'n hun hoih hun pha hong pia ahih manin Topa tungah nakpi takin lungdam ko hang. Zomite adingin ah, minam le gam adingin ah, tuni-in ah Zomi khempeuh, leitung mun tuam gam tuam ah kithehthang Zomi khempeuh i hi zongin, minam sungah i makaite ahi zongin, i Zogam galkapte ahi zongin, sum le pai tawh mapangte ahi zongin, Topa in ah tuni ciang dong Zomite adingin ah Zogam phuh zawh nading, Zomi state khat in ah i din zawh nading, i gam i lei in minam khat a i om mah bangin i ngeinate, i pau i hamte, i gam i lei ah i tualsuak thuneihnate i phuh zawh, gamke dinmun khat ah i din zawh nadingin Pasian in ah lampi hong honsak mah bangin ah Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate a kipan tua thute khempeuh hong tangtun nading le i Zogam Charter tungtawnin ah Zomite gam a kilam nadingin ah tuni-in ah i kalsuanna, Zomi khempeuh kuakua i gam le i minam adingin ah i kalsuanna ah a vei, a sem, a bawl mapang khempeuh kalsimin ah hih lai panin ah khatvei a kihopih le khatvei tha kipia hi hang. A diakin ah ZNV khop member-te ahi zongin, tua ciangin ah kalsimin ah ZNV khop member a kibehlap mah bangin ah sum le pai tawh mapangte a kipan i kam bek hi loin, i aw bek hi loin, online tungah, social media tungah lai-at bek hi loin ah i neihsate pek khat, pek nih, pek li, pek nga, 10 khat ah a pia mipih sapihte, ZNV khop member-te ahi zongin ah, a diakin ah ZPCC pawlpi sungah department a tuamtuamte in ah a piakkhiatna tungtawn un a nasepna ahi zongin, tuni-in ah i galkapte mahmah zong Pasian in ah thupha hong piaksak in, note panpihna le thapiakna le sum le paite hang mah in ah i ZRA Eastern Command, i galkap mangte ahi zongin, i galkapte ahi zongin, nautangte a neu pan a lian pen dongin ah Topa'n cidamna hong piaksak in ah i gam i lei a humbit ding le a kem dingin Topa'n tuni ciang dong thupha hong piaksak hi. Namdangte in ah bangbang hong ci zongin, i kim i pam ah thautawi tampi tak a om zongin, Pasian in ah Zomite kuamah tungah a kinga lo ding le Zomite amau khe panin ah a ding dingin ah hong deih hi cih i upna le i lametna tungtawnin ah tuni-in ah i Zogam Charter mah siksanin ah i gam i lei i phuh zawh nading, state dinmun ah i tun zawh nading, Mizote bangin ah, mata, Mizoram state ci-a a din zawh nading un ah ngaihsutna sangpi na nei in ah, tupna sangpi a neih mah bangin ah ei Zomite zong tuni-in ah 2021 panin ah i gam i lei hong buai ciangin ah a buai bek hi loin, i pu i pa i makaite in ah hihte khempeuh Panglong thukimnate mah siksanin ah a gui hong pai toto, khaici a na tuh toto uh tuni ciang dong, tuni-in ah ZPCC, ZRA Eastern Command ahi zongin ah, i galkapte ahi zongin, i minam makai madawkte ahi zongin ah tuni-in ah hih pen a kizomto suak hi. I gam sungah haksatna buaina tampi om kha mah ding hi. Khua tuamtuam ah launa patauh dipkuatnate om kha mah ding hi. Hihte khempeuh ei mihingte ngaihsutna hi lo zaw in ah kha gilo nasepna ahih manin, hih kha gilo nasepna pen hun khat ni ciang hong bei ding a, tu laitak tu hun mahmah in ah zong biakna pawlpi kim ah zong thungetna tawh deihtakin ah Pasian nasemten thu ngenin, antan thu ngenin, ka gam ka lei uh, ka kumpi uh a hoih nading, Zomite zong Topa aw, Zomite mun le mual ah tualsuak thuneihnate ka ngah nading uh, ka neih nading uh, Zomite ID tungah Zomi mah kici hen, Zomite in Zogam ah vaihawm hen, thuneihnate zong, sumzon paizonnate zongin ah i gam i lei ah i sanggam Mizote mah bangin ah zing vaihawm theihna a tun zawh nadingin ah sak le khang panin ah i makaite, i galkap mangte, i makai koikoi pana makaite hi taleh sum le pai tawh mapangte in ah sun le zan in ah ihmu lo in ah Mosi bangin ah i minamte hong makaih hi. Tua ahih manin tuni-in ah hih bangin ah live i neihna tungtawnin ah piakkhiatna zong a pia nuamte a tawntungin kingah hi. A nuai-ah hro@gmail zogam@gmail.com ah zong direct in ah kikhak thei hi. Tua ciangin ah ezpcc.net tungtawn panin ah zong direct in ah kikhak thei tawntung hi. Tuni in ah i makaite nasepna le hih ciang a tunzawhna pen tuni in ah nang piaksa, pek khat pek nih cih tham kei, tawm lua na ci phial zongin ah na piaksa tungtawn in ah tuni in ah i Zogam maban a kisemsem thei ahih manin, Pasian in ah hong piak Zogam, Zomi adingin ah i khawmpi tungtang a thukimnate, i Zogam Charter-te a taksuah nading le hong lawhcin nadinga tuni in ah na piakkhiatna sum in haksa ta le buaina om ta le kitasam het lo in ah maban a zom toto hi hang. Pasian in ah hun khat ni ciangin ah Zomite deihna, Zogam nuam, Zogam ah sun ni hong tangsak pelmawh ding hi. Pasian nasemte ahi zongin, i makaite ahi zongin, leitung mun tuam gam tuam ah kithehthang Zomite ni khat ni ciangin ah i Zogam ciah nuam ding, i Zogam pha nuam ding, tua ni ciangin ah gam nuam gam hoih, singkung lopate a nim dildialna Zogam leitang a suahkik nadingin ah tuni in ah gam tuamtuam a om leitung mun kiu li pana omte in ah i Zogam a zunkhawm dingin ah hih ZPCC media-te hanciamna tungtawnin kalsimin ah fundraising ahi zongin, i member tungtawnin ah ZNV khop member ahi zongin, a diakin ah share hi ta leh, comment hi ta leh, star hi ta leh na piaksaknate tungtawn un, i YouTube panin ahi zongin na etnate tungtawn un ah i minam adingin ah i Zomi makaite in ah bang hiam a lungtup mate, thautawi in ah bang ciang tum hiam, ahih kei leh hiah ZPCC te bang hangin ah awngawng hiam, bangmah hih kei a ci zong om ding. Tuni in ah i tupna pen i Zogam Charter sungah, i Zogam thutangko sungah om khin ta hi. I tupna pen zingciang thu zong hi thei, tu zawh kum 10, kum 15 thu zong hi thei hi. Tua ahih manin ah a beisate tungtawnin ah Pasian lawhcinna hong pia in, i nasepnate gualzawhna kimu hi. Hun khat ni ciangin ah thuhoih thumanpha kiza veve ding hi. Note thungetsakna le note panpihna tawh tuni in ah i minam ading i kalsuannate, minam adingin ah i galkapte hi ta leh, i galkap mangte hi ta leh, galkapte hi ta leh, ZPCC sungah departments tuamtuam sungah makai tuamtuamte ahi zongin ah buai mahmah ta leh tuni in ah i gam le i minam adingin ah a hun tampite uh piakhia sukkhia in ah Zomite Zogam phuh zawh nading, Zogam in Zomi state khat ah i din zawh nadingin ah ei le ei ki-uk theih nading, tua pen tuni in ah i thungetna le i tangtun zawh nadingin ah i lampi i tup i Zogam Charter ahi hi. Tua ahih manin ah koikoi ah i om zongin, bang pan bang panin ah i om zongin ah tuni in ah Zomite pen hun khat ni ciangin ah Zogam ah Zomite a nungta Pasian bia i hih mah bangin ah hun khat ni ciangin ah Zomite tupna hong tangtung ding a, Zomite lungdam koh pawipi Israel-te mah bangin ah Topa ni khat ni ciangin ah hong neisak ding hi. Tua ni ciangin ah leitung bup ah a kithehthang, pilna siamna tawh a zin, gambel ah a zin, gamdang ah a piang, a suak, a khangkhia cih Zomite limlim pen ni khat ni ciang Zogam ah Pasian in ah hong kaikhawm veve ding hi. Israel-te a pil uh ciangin, Israel-te a khantoh uh ciangin, gamdang ah khang khat, khang nih, khang thum a om zenzen hang un ah a khantohna uh le a gam uh a lamzawh uh ciangin ah Pasian in a gam uh ah kaikhawm in ah a gam uh adingin ah gam khat a kilamzawh nading, a khantoh nading un a pil a siamnate a gawmkhawm mah bangin ah tuni in ah Zomite zong tua bangmah in ah Pasian in eite hong zang nuam hi cih pen tuni in ah Zomite mipil misiam khangthak mi tampi tak om ahih manin tuate khempeuh ni khat ni ciangin ah Pasian in ah i gam i lei adingin ah hong kaikhawm ding hi. Topa in ah na kizat theihna, Topa minthanna ahih nadingin ah na minamte lakah Topa in ni khat ni ciangin ah hong zang ding hi. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah i ZNV khop member a lut nai lo khempeuh gam tuamtuam ah a lut, kei zong i gam i lei vai mabante ah kei zong mapang nuam ing. Zogam thu, minam thu, Zogam phuh zawh nading, Zomi State, Zogam galkapte nasepna, ZPCC nasepna, tup le ngimte in ah thei nuam ing. Ka theih loh phamawh hi, Zomi khat ka hih ciangin ah theihhuai hi na cih leh tuni in ah ZNV khop member ah na lut loh a phamawh ding dinmun hi. Pawlpi sung khat ah, biakna pawlpi sung khat ah na lut leh na siate, na pastorte in ah na kikhop ding hong en a, na sawma khatte na piak ding hong en hi. Tua ahih manin ah minam le gam na vei leh tuni-in ah minam le gam a dingah nasemte pawlpi sungah na kihel a, hoih taka ma na pan nak leh Israelte mah bangin ah nasem a, Israelte mah bangin a gam a lei a dinga mapang khat na hihna pen kician leh hoih taka ciapteh thei in om pan ding hi. Online tungah kuamah kiselsel loin i gam i lei a ding sepna tuamtuam om ding, veina tuamtuam om ding. I gam sungah Kawlgam in ah federal democracy a ngah theih nadinga sepna lampi tuamtuam om ding. Ahi zongin tuate lakah tuni-in ah ZPCC, ZRA Eastern Command in ah ei i tupna in ah i Zogam Charter tungtawna kalsuanna in ah namdangte zong nawngkaisakna om peuhmah lo. Panglong thukimnate a tangtun nadingin ah tuni-in ah i Zogam Charter pen lampi a na khung khin. Tuate hong tangtun ciangin ah Kawlgam sungah suahtakna man taktak pen hong om thei ding hi cih pen tuni-in i tupna le i ngimna hi. I thungetna zong hi. Tua ahih manin i veina le i sepnopna le i minam a dingin ah i mapannate kibang lo ding hi. Mi a kawm a khempeuh Zomite online ah kikoko loin ah, online ah kitutu loin i panna, ahih kei leh na thapiakna, na policy te ahi zongin ah Zogam galkapte, ZPCC te i policy le i gam a dinga Zogam phuhzawh nadinga a Zogam Charter tungtawn uh a kalsuan uh na telpih leh kikoko kul nawn lo. Tua ciang gam le minam a dinga Zogam Charter tungah a ding khat in ah a dangte i policy na tel leh zong kikoko kul nawn lo. I cihnopna Zomite ki-it ding, kipumkhat ding i deihna hi. Tua ahih manin ah Pasian in thupha hong piak mah bangin ah tuni ciang dong Pasian thupha tawh thuhoih thuphate mah kizato in ah Kawlgam sung zong tuni ciang dong Kawl kumpi in ah NCA sungah thautawite mate ki-it kilemna kiho theih nading lampi hong hong a, tu laitakin ah PDF ahi zongin thautawi tuamtuamte tu laitakin ah koi bangin ah om a, koi bang kalsuan cih pen i thei ban kei a, ahi zongin ah tu laitak Kawlgam sung dinmun pen NCA vai in ah tu laitakin ah thautawi tuamtuam pen Naypyidaw lam zuan hi leh kilawm hi. Online tungah ahi zongin ah Kawl media tungah zong kinak at mahmah hi. Kawlgam sungah minam tuamtuamte lakah thautawi tuamtuamte, minam thautawite zong NCA ah letmat thuh ding uh a pai ziahziah laitak uh a, a pai ziahziah laitak ahih mah bangin tu laitakin ah a PDF tuamtuamte zong tua ah letmat thuh in ah thaute zong lenhuana a pai theih nading dinmun zong NCA mah a lampi a zong ciat uh hi cih pen tu laitakin ah i Kawl taden le online social media te i muh hi. Bang ciang tung hiam cih zong en thei kei hang. Ahi zongin ah tu laitakin ah cikmah hun in ah i makaite in ah i gen mah bangin ah ei pen Zomite a dinga, Zomite Zogam phuh nadinga minam thautawi om loh phamawh, minam a dinga minam kilam nadinga thu le la ah vaihawm a kalsuan a, upadi ahi zong thukhun Kawl Zogam sung ki-uk zia ding, kimakaih zia ding cihte pen a makai a om mah bangin ah ZPCC in ah tuate khempeuh a tangtun nadingin ah tuni-in ah en Zomi khempeuh a lunglut a vei khempeuh in ah i ZNV khop member lut in ah i sum i paite tawh mapang ni cih pen a kihanthawn hi hang. Pasian thupha tawh a beisate in ah Tedim khuapi zong Pasian thupha tawh inn le lote ahi zongin ah mipih sapihte neihsa neih sunsun, sum le pai, gamdang panin ah a lam uh inn hoih lo hoihte ahi zongin ah neih sunsunte kangtumin vutvam a suah loh nadingin ah i Zogam galkapte in ah hong hu in ah tuni ciang dong khuapi sungah khuanu khuapate zong nuamtakin ah nungta thei, lungmuang zaw in ah om thei, numei naupangte zong om thei, patauh dipkuatnate a beisate sangin ah zong ki-it kilemnate hong khang in ah kitheihsiamnate hong khang hi cih pen tu laitak Tedim khuapi sung zong a ngei bang kik, mehteh mehgah zuak ahi zongin an nek tuidawn zuak saite cih khawng zong a banbanin a kihong hi ta. Tua ahih manin ah Pasian thupha hong pia Tedim khuapi zong tu laitakin ah nopsakna lam a manawh a beisate sangin ah zong a nuam zaw sem ding in ah Topa in ah i maban i thungetna, kuamah khempeuh thungetna pen Topa in ah hong dawng hi cih pen a kipulak nuam hi hang. Tua bek tham loin Tonzang khuapi zong tu laitakin ah galkapte in zong zumte a banbanin ah hong, tua ciangin ah Zomi sungah Tu laitakin ah kuakua mate, Zomi a kuamah khempeuh, sak pan khang pan ahi zongin a kuamah khempeuh kideidanna om loin, nasep kisam, lokhawh singpuakna kisam, an nek tuidawn kisam, sumte kihong ding, nasepte kihong ding, nasep siau zong tampi tak kibehlap, kuakua kideidanna om lo inah, nasep kisiau inah, khuapi sung zong lampite kipuah, tuni dong mah kipuah, sangte pilna siamna sinnate tuni dong mah kipuah inah, a ki-it kilemnate mah masuan inah, i gam i lei pen a ngei hong bang kik dinga, i Zogam i phuh ciang inah hihte pen i khantoh nading le Zogam inah tu laitakin ah i lungtup inah Zomite inah sang ahi zongin, zato ahi zongin, sum le pai bawlna ahi zongin, gamsung le gampua kizopna ahi zongin, tuate khempeuh Zogam sungah thuneihna om theih nadinga tuni a i cihcih pen i Zomi khuapite puah ni, i nilote kem ni, zun ni, i makaite tha pia ni i cihcih pen tuni inah a zunzun a kemkem hi hang. I Tonzang khuapi zong Topan thupha hong piaksak inah, biaknate zong phatna biaknate zong pawlpi kimah zong kikhopte zong a kizomto thei suak. Tua ahih maninah Pasian thupha hong piaknate, i thungetnate Topan hong dawng hi. Tu laitakinah ZPCC media tungah i muh mah banginah Cikha khuapi zong tu laitak khuasung lampite zong sia mahmah, buannawi mahmah, tuk sung ahih mah bangin mipi ZVC hanciamna tawh tu laitakinah ZYA ahi zongin, ZVC ahi zonginah hihte khempeuh ZPCC pawlpi sungah panlakna tungtawnin amauten hanciam inah khuasungah lamsiate puahin, khua tuamtuamah lamsiate puahin, khua tuamtuamah a kisam an nek tuidawn zatui zahate dongah a beisate sanginah nasep a om zawk theih nadinginah ZVC inah tu laitakinah a hanciam pen le thasan mahmah uh hi. Minam it i cih, minam it i cih cianginah i veng, i paam, i khua, i tui pen i it masak cianginah i minam itna hong kilang pan ding hi. Tua ahih manin minam i it maninah a gen bek tawh kingah lo a, sepkhiatna om lo inah i minam i gam ki-it thei lo hi. Tua ahih manin tu laitakinah a semkhia, a bawlkhiate pen a it taktak mah hi cih pen a mipiten tha pia thu i ngetsak ding kisam hi. Tuni inah sum le pai zonga om khempeuh ahi zongin, nasep nei a, pilna siamna zonga sang zo a omte ahi zonginah i gam i lei a dinginah pek khat pek nih a pia nuam khempeuh inah comment ahi zongin, hih lai munah email ahi zongin, gam tuamtuamah palaite tungtawninah zong kikhak thei, kihopih thei hi. Malaysia, New Zealand, Aussie ahi zonginah, Europe ahi zongin, UK, Germany cih ahi zonginah, USA, Canada cih bang ahi zonginah, Norway a tuamtuamah i palai tampi tak om hi. Zogam phuh zawh nadinga ma i lak nadinginah, tua ahih manin lungsit kei ni, ma pangkhawm ni, thasan ni. Topa inah thupha hong piak mah banginah hun khat ni cianginah i Zogam Charter tungtawn a i tup i ngimnate pen tuni inah a kisemsem hi a, tuni inah koi tan tung hiam cih zong i gen thei kei a, ahi zongin Pasian inah i lungdam koh ding pek hong ngak ahih manin Pasian i lampite hong sialsak hi. Tua ahih manin i lungdam koh ding le Zomite minam khatah hong bawl Pasian inah hong nusia peuhmah lo ding ahih manin i tup i ngimnate khempeuh hun khat ni cianginah hong tangtung ding hi. Tua ahih manin thungetna tawh ma pang ni. Tu laitakinah i Zogam galkap siamsin thakte zong tu laitakinah gualzawhna pawi a la dek ding hi ta ahih manin Pasian thupha tawh i gam i lei, minam le gam a it khangthak Zolia Zotangte sap kul nawn loinah i gam i lei adinginah siamsinna lamzuaninah mi a pai ziahziah ta hi. Tua ahih maninah an nek tui dawn a kisam om leh tuninah i mipih sapih tenah na sumpiakna tungtawn unah a kipia a kizek hi a, department tuamtuamah ZPCC inah amau i policy banginah i gam i lei adinginah zum pai dan mah inah zum nasep dan mah inah kician tak mah inah Zomite pen nasem a kalsuan i hih mah banginah zuau tawh khem tawh a gamta hi loin a sem taktak ZPCC ZRA EC pen tuninah a tha pia inah panpih ni. Pasian a hun khat ni ciang hong kalsuanpih ding hi. A diakinah i thungetnate hong dawng dinga hun khat ni cianginah a sawt loinah ZPCC media tungtawninah i mipih sapih ten thu hoih la hoih za toto ding hi hang. I thungetnate khangkhan ni. Tua khit cianginah i ZNV khop member-te ah zong gam le minam a vei a kuamah khempeuh lutkim ni, thasan ni. Tuni in ah kal khat in ah khat le nih le thum bek kibehlap lo in ah kal khat in ah aih theih leh a tawm pen 15 bang kibehlap dih hi hang. Nih le thum ciang bek pen hi nawn lo in ah a gam tuamtuam panin ah kibehlap ziahziah dih hi hang. Pasian thupha tawh thasan ni. Tu laitakin ah Europe panin ah zong i gam le minam a ding mapang li le nga te hong kibehlap in, Aussie panin ah zong tu laitakin ah li le nga mah hong kibehlap in ah Pasian in ah a munmun panin ah minam vei ding, gam vei ding hong puak hi. Malaysia zong Topan thupha hong piaksak in, dah le kah ci ding i hiam ah palik galkap launa kawmkal panin ah i gam i lei mah a vei, i gam i lei mah nuamsa le a ciah kik nuam vive i hih mah bangin ah i gam a ding mapang nuam Topan a mi a sa mah hong behlap hi. Tua ciangin ah Sen gam panin ah zong i mapang nuam i gam i lei a ding a nasemte zong Topan thupha hong piaksak, lawhcinna hong piaksak ahih manin ah nisimin ah khasimin ah Topan a gam le minam a ding khaici tuhnate a bawl toto hi hang. I gam i lei Zogam a dingin ah i Zogam Charter tungtawnin ah i Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate a gualzawh nadingin ah minam nasepna a dingin ah tuni in ah gam a dingin ah na sawma khat pen minam nasepna dingin ah tuni in ah nang zong na lawhcin nop a minam thupha na san nop leh Abraham suante banga minam thupha na san nop leh tuni in ah khaici tuh in. Tua ahih manin Abraham upban a omte pen Pasian in ah nuntakna ngah ding na ci. Tua ahih manin ah ei zong tua mah bangin ah i minam a dingin ah khaici tuh leh khaici mah at dih hi hang. Tua ahih manin thasan khawm ni, mapang khawm ni. Nang le kei mapanna cih tham kei ci lo zaw in ah pek khat pek nih gawm le hang. Tuate khempeuh in ah i sep nop, i kalsuan nop khempeuh hong zawhpih ding hi. A sum a pai zong i gen hangin ah a sum a pai zong hi mah ahi zongin a masa pen ah Pasian i muanna le i upna tawh tuni ciang i kalsuanna pen Pasian in ah hong tangtunpih hi, ahihnate zong a pulak hi hang. Topan ni khat ni ciang ah hong phungvuh semsem ding hi. I tup i ngimnate hong lawhcing ding a hong mazang semsem ding hi. Tua ahih manin ah a sawt lo in ah zong kimu kik dih hi hang, a sawt lo in ah zong den a i cih mah bangin ah thu hoih la hoihte zong kiza ding hi. Kipulak toto dih hi hang. Tua ahih manin Satan V Corp member a ahi ta zongin a pia nuamte ahi zongin ah sum ahi zong comment ah ahi zong a pia nuamte in ah gam le minam a ding mapang nuam khempeuh in ah a thakin ah kihanthawn in ah hih live a mu khempeuh in ah kizawn ni. Share ahi zongin comment ahi zongin ah suakta takin ah kipia thei hi. Star ahi zong kipia thei hi. I YouTube pana hong ente zong nakpi takin lungdam hi. YouTube panin ah zong na etsak uh a YouTube panin ah share na piaksak man un ah i YouTube te zong tampi tak ah kilawh in ah i gam i lei a thei nai lo, ahih kei leh i gam i lei a ding a nasepna bang ciang hiam cih a tel nai lo ten zong a hun simin a kal simin ah i Zogam maban, i Zogam Charter kalsuannate a hun simin ah ki-update hi cih pen tuni in ah hih ZPCC ZRA Eastern Command kalsuanna pen kal simin ah update bawl den hi hang cih pen a thakin ah kitheisak nuam hang. Topan thupha hong pia hen la, mai kal ah zong kimu kik ni. I gam i lei a dingin ah i thungetnate khangkhan ni. I minam makaite mawhpuak, i minam makaite nasepnate khempeuh a gualzawh nadingin ah thasan khawm in ah panpih in thungetna tawh mapang khawm ni cih a kizawn hi hang hi. Ken thungetna tawh hong khup ning in ah mai kal sung ahi zong zing ciang ahi zongin ah a kimu kik dingin ah Topan hun hong pha hong pia hen. Zogam lam zong daihna, ki-itna, kipumkhatna hong pia hen la, gamdang a omte zong nasep hoih a nei ding, pilna siamna hoih a ngah ding, gam le minam a vei dingin ah Topan thupha hong pia hen. Ken thungetna hong nei ning ei. Abraham Pasian, Isaac Pasian, Jacob Pasian, Israel Pasian khat na hi. Kong biak uh Topa, na tungah lungdam thu kong puak uh hi. Nang lo dang biak ding dang ka nei kei uh hi. Nang bek a man Pasian na hih manin Israel-te Kanaan gam na kamciam a, na kamciam mah bangin ah a tangtungsak Pasian na hih mah bangin tuni-in Topa, hih Zogam Charter hi ta leh ZPCC ZRA Eastern Command kalsuannate ahi zongin Zomite tup le ngimte, thu tampite tuni-in ah vuicing takin ah ka gam ka lei uh ah state khat in ah gamke khat in a din theih nadingin ah a lampite na hong khin a, a tun nadingin ah ka makaite uh nangman thupha hong piaksak in. Ka mipih ka sapihte uh makaite nungzuih siamna, Mosi nung a zuite pawlkhat siam loin pawlkhat a siam mah bangin a siamte bangin ah Topa nangman ka makaite uh a panpih dingin ah ka mipih ka sapihte hong pia in. A phunphunte hong koih kei inla, a nungzui zo dingin ah Topa Mosi nung a zui zo dingte dan mah in ah Topa nangman ka minam uh a zui zo dingte nangmah in hong guan in hong puak in. Bek tham loin tuni-in ah ka pulak uh Topa ka gam ka lei uh a dingah ka kalsuanna uh nangman na theih mah bangin ah a beisa nasepnate kalsuannate khempeuh nong tangtunpih hi. Zomite Topa nangman thupha nong pia nong nusia kei hi. Tedim khuapite Topa nangman nong angvan a, Tonzang khuapite Topa nangman nong angvan a, Cikha khuapite nong angvan a, Zogam galkapte Topa nangman nong kepsak a, a si a liam hong nusia tampi om zongin ah ka gam ka lei uh a dingin ah khaici a tuh ahih mah bangin tuni-in ah kalsuanna khempeuh ah Topa nangman thupha hong pia in. ZPCC sungah, pawlpi sungah, department tuamtuamte Topa 14 sungah nasepna tampi tak om a, tuate khempeuh veina le sepna le thatang ngaltang suknate nangmah in lawhcin daupaina hong gotsak ngiat ta in. Nangman thupha hong pia in. Hih Zomite Topa nangmah a nungta Pasian bia ka hih mah bangun Israel-te uh za un, Topa na Pasian uh Topa khat bek hi, na lungsim khempeuh, na hatna khempeuh tawh na it ding uh hi, na cih mah bangin Topa kote tua bang lungsim a nei semsem dingin nangman hong guan ngiat ta in. Tuni-in Topa ka tup ka sawmnate khempeuh uh a tangtun nading le hong nawngkaisak thei ahi zongin Topa buai theihna tuamtuam zetna om le zong nangman tuate khempeuh na thei a nangman hong dalsak in. Mosi Topa na makaih a, Mosi Topa nangman na tangtun a, nangmah in a sepna khempeuh ah Topa na ompih mah bangin ah tuni-in ah hih Zomite in Zogam phuh nading kalsuanpih thu le late thukimna a omsa Zogam Charter-te hi ta leh Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate hi ta leh tu laitakin ah Zogam galkap mangte ahi zongin, tu laitakin ah ZPCC makaipite ahi zongin nangman thupha nong piaksak ding ut in. Ka maban ka neih lai khempeuh le ka hun ka vaite khempeuh muandang suandang nei lo sihna pan a thokik ka Gumpa ka Topa Nazareth khuami Jesu na min siangtho suangin na khut kuak muanhuai sungah ap ing Topa aw. Amen. I mu kik ni ei, sun pha zing pha ci ni ei le.